ikila ndalama zokwana 4.2 biliyoni kwacha. Wapampando wa komiti yoona za maphunziro ku nyumba ya malamulo Brenex Kaisi ati komiti iyi ndiyokondwa ndi ganizoli. Malingana ndi Akaisi, zikuoneka ngati unduna wa maphunziro udagwiritsa ntchito kalembera wakale posankha sukuluzi, komanso kuti aphungu ambiri anadandaula kuti madera awo ochuluka amasowekera pa mndandanda wa mayinawa. Kupatula kumanga makalasiwa, ndalama zokwana 5 biliyoni kwacha zomwe ndi mbali imodzi ya 17.5 biliyoni kwacha, undunawu unati udzakumbanso mijigo, kuperekera zipangizo zodzitetezera, komanso kulemba aphunzitsi ena mwa zina. Pankhwanda Nkhani mu mzinda wa Blantyre asimeza ati nomu ndiyo dandaula komanso yokhumudwa kuti anamwino azamba komanso anthu ena ogwira ntchito mchipatala akupitirira kunyozedwa komanso kulandira nkhanza kuchokera kwa anthu chifukwa cha zikhulupiriro zokhudza matenda a COVID-19. Iwo ati malipoti amene akulandira akusonyeza kuti ambiri amene akuchita izi ndoyang'anira odwala kamba ka zimene amaona m'masamba a mchezo komanso kukhulupirira zokhudza muliriwo. Asimeza ati ndodabwa chifukwa chimene anthu akuchitira nkhanza anamwino komanso azamba pa nthawi imene akufunikira kwambiri polimbana ndi muliri wa COVID-19, kotero aopseza kuti anamwinowa asiya ntchito ngati izi zingapitirire. Mothandizidwa ndi mlembi wamkulu wa bungwe la Malawi Congress of Trade Unions MCTU a Dennis Kalekeni, asimeza anati posachedwa pa anamwino wina pa chipatala cha Queen Elizabeth mu mzinda wa Blantyre anamenyedwa ndi gulu la anthu oyang'anira odwala pamene amayesesa kuti asalowe mothithikana mu chipinda cha odwala pofuna kupewa matenda a COVID-19. Zikuchitika ndi zambiri. Nthawi zina manesi omwewo akutsalidwa kuti sangakwere magalimoto a anthu chifukwa choti akumapereka COVID-19. Kwakukulu kumenyedwa kwa nesi wathu mmodzi ku Queen Elizabeth Central Hospital chimene chapereka chiopsezo kwambiri mpaka ifeyo ngati bungwe lowayimirira manesi onse kuno ku Malawi taitenga nkhani kupitisa ku court ndi mlandu kuyambako pamande. Tikufunitsitsa kuti nochitidwe ngati umene usiyidwe chifukwa tikamamenyedwa anthu tikukhala kale ndi mantha matenga ma COVID omwewo tikamagwira ntchito ena anzathu kumamwalira ndi ena azitimenyaso. So tanena lelolo kuti ngati chitidwe womenyana utapitilire ifeyo tizakhala ndi mpata wogwiraso ntchito tizachokako. So tikachokako situkudziwa kuti kuzakhala kuchitika chani ku mawodi ukoko. Ndipo kumbali yawo Akalekeni anadzudzula mchitidwewu ndipo ati ndokhumudwitsa kamba kuti kuchitikira anthu amene akupereka miyoyo yawo pofuna kupulumutsa miyoyo ya anthu ena. Pakali pano bungwe la nomu lati anamwino oposa 500 ndi amene atenga kachirombo ka corona ndipo 10 mwa iwo amwalira kuphatikizapo mmodzi mwa aphunzitsi. Pankhwanda Nkhani mu mzinda wa Blantyre asimeza ati nomu ndiyo dandaula koma Chaka chatha oweruza milandu ku bwalo la magistrate a Florence Sekandiana adagamula kuti akwini wa Zang komanso Aliao Yuan akakhale ku ndende kwa zaka 56 kamba kupezeka ndi minyanga komanso mifuti mopanda chilolezo. Tinabwera ku court ifo yoti tinapanga apilo ya maclient athu. Mapilo awo andionena kuti ena timanena kuti analakwitsa kwa amanga chifukwa choti anamanga kuti anapezeka ndi katundu. Mane katundu sanapezeke ndiwo anapezeka mu chipinda cha anthu ena. Iwo anali alendo chabe. Komanso timapempha kuti mwina punishment imene anapatsa chilango chimene anapatsa atachichotserapo pa ena anapatsa kuti akhale ku ndende zaka 11
ena zaka 7 ndeti manena kuti ndimene lili nkhani koti mwina litawunika bwino kuti mwina chilango chimene anapatsa chinali chachikulu atachepesera kupang'ono. Koma oyimira aboma Ande Kaonga ati nzika za ku Chinazi zikuperekabe chiopsezo pa nyama za kutchire kamba kuti akhala kuwamanga pa mchitidwewu kuphatikizapo mchitidwe ochita malonda a mnyanga ya njovu. Ndino lero amapanga apilo kuti bwalo likomere mtima kuti mwina kupezeka kwa kulakwa mlandu kuchotsedwe penanso zikanika zimenezo kuti mwina bwalo linene kuti sentence imene adapasidwa chilango chitsitsidwe. Ambiri adapasidwa zilango za zaka 7 koma ena awiri adapasidwa zilango za zaka 7 ndi 4 kuti zonse china zizayambe chizake chikatha pamodzi zimakwana 11 years. Iwo amapempha kuti bwalo likomere mtima lichotse zilango zotitsitse komanso pena bwalo amapempha kuti bwalo likomere mtima kuna kuti apeze kuti osalakwa. Kunazo anthu achadapezeka nazo zinthuzo adali mnyumbamo zinthu zidapezeka pena adapezeka nazo zinthuzo mchipinda mwawo ndikunena kuti ayi ndife osalakwa pamenepo tikuona ngati mwina mwake chilungamo iwo kapena kuona mtima iwo alibe. Oweruza milandu bwalo lalikulu Anabelo Ntalimanja sanapereke tsiku lomwe akamveza nkhaniyi. Mchaka cha 2016 dziko la Malawi adali ndi dziko limene kuli mchitidwe ochuluka ozembetsa mnyanga ya njovu mchigawo chakumwera cha Africa. Ansukwa anayankhula izi pomwe amakumana ndi gulu la anthu kurumphi pansi pa bungwe lomwe silaboma la Civil Society Organization Governance Network. Kudzera mu bungweli anthu mboma la Rumphi anadandaula kuna kuti munda wa nkhozo ndi malo a anthu ndipo amayenera kuti kukhale minda ya ulimi wa mthirira. Ndunayi inanena kuti ndalama zokwana 1.5 billion kwacha zomwe akugulitsira malowa zikupereka chikayiko ponena kuti mundawu ukugulitsidwanso kwa anthu omwe ndi akunja. Malo amenewo popanga anapanga advertise kuti agula pa ndalama zokwana 1.5 billion kwacha. Komano nitaona makala tatabwera ku office kwanga nazapeza kuti malo anagula pa ndalama zokwana 1.25 billion kwacha. Imene nali yoti kukhala tsaonera kuti kunamiza Malawi pamene mwina kanapezeka Malawi wina wofuna kugula pa ndalama zochepa ngati zimene zonse. Izi ndi zimodzi mwa zinthu zimene ndifuna kuti nkhani atiunikira nzathu oona za malamulo. Ndipo pa mpando wa mabungwe mesi ya boma kurumphi Ajai Kanyondo anayamika boma kamba kaganizoli ndipo anena kuti anthu opitirira 5,000 akuvutika kamba kuona kuti anapereka malowa ku boma ndipo sadawapatse chipikira misozi. Akanyondo kenaka anena kuti anthu kuderali ndi okondwa kunena kuti boma lifufuza za nkhani ndipo lidzapereka chiganizo chake mokomera anthu. Ifeyo ngati anthu akurumphi kuno mmene takambirana ndi anduna choyamba ndinene kuti patile tasangalala ndithu chifukwa choti atipanga ashuwa atiuza kuti iwo ngati boma aona kuti apanga bwanji. Koma ifeyo kuti tizakhale kuti apapa takondwa tathokoza pazakhale kuti china chake chachitikapo. Ndiponso ifeyo tikukhulupirira kuti mwina kufika cha m'Juni umu tizaona kuti zina ziwiri zitatu zachitika kuti anthu mwina agawiridwe malo kuti mvula imene ikubwerayi anthu azakhale kuti akulima kunkhozo kuja. Mmodzi wa mafumu kuderali a Kazamawe anati malowa adalandidwa mwankhanza kwa anthu ndi kupita ku boma pomwe kudali gulu la Malawi Young Pioneer ndipo akuti sadawabwezeretsenso kwa anthu. Mundawu omwe ndi wa mahekitala okwana 1048.6 ndipo uli ndi title deed yomwe nambala yake ndi 81955 adawutsatsa mu nyumba zosindikiza mawu pa December 11 chaka chatha ndipo mundawu uli 5 km kumwera kwa boma la Rumphi ukangodutsa dera la Bolero.
For a better tomorrow, don't forget to do the 1, 2, 3 with Colgate every night. Bliss Body Lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day. Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in 3 flavors at a very reasonable price. Bliss Lotion Aloe Vera, Bliss Lotion Instant Hydration, Bliss Lotion for men. Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. In the heart of Lilongwe City lies the most convenient hardware store. This is the place where you will get all your construction needs under one roof. From chandeliers, sockets, various mixers, shower cubicles, jacuzzis, toilet sets, complete glass basins, doors, door locks, paint, sewing machines, anti-termite pesticides, geysers, knapsack sprayers, lasher tools such as wheelbarrows, shovels, and many more, bathroom accessories, safety products such as work suits, helmets, safety shoes, and many more. For details, contact the following. Katundu watu ifeyo ndwabwino kwambiri ndi olimba ndi katundu wabwino wa magetsi, katundu wa plumbing ndi ma quality wose, katundu wa safety, zinthu zambiri zoti mwakula kuno crack hardware. You won't be disappointed, muzakhala ndi katundu wabwino, ndalama zanu zaziona mmene zikuyendera. Crack Hardware is behind Maula Filling Station near AHL Commodity Exchange. Mask bwana. Bwana mvale mask. Sinifunika maski. Abwana, simungalowe muno obanda maski. Uku ndegwesa nato. Bambanga ndi bwana wankulu utu pa kampani pano. Dikira na imve nkhani imene. Akuza zona mwana wanga. Chani? Ndine ndemwe? Inde, aliyense akuvala mask. Palibe kusankha. Ngati uli ndi kachilombo koyambisa COVID-19, mask yakoyo ikhoza kuteteza ena kuti asatenge kwa iwe. Mukatero mukhala mukuteteza tonsefe. Ndipo ngati ulibe COVID-19, mask yakoyo imakuthandiza kuti upewe utenga kachilomboko. Ndathokoza Jen. Ndikhulupirira kuti kuyambira lero uzivala mask yakoyo monga mmene umangondera uchena zovala zakozo mwana wanga. Takwandaniso kupitirira nkhani zathu madzulo wano. Boma lati sili kupindulapo ndalama iliyonse pa ntchito yopanga ziphaso zoyendera m'mayiko ena kapena kuti passport mchingerezi. Izi zili chomwechi kamba ka mgwirizano omwe boma lomwe lapita la DPP linapanga ndi kampani ina wa ndalama zokwana 47.7 billion kwacha. Izi zikudza pomwe amalawi akhala akudzudzula boma la mgwirizano watonse kamba kulephera kutsitsa mtengo wa mapassport monga momwe lidalonjezera. Zambiri mulipoti ili limenakuwerenga ndi Mavuto Kambowe. Malinga ndi kafukufuku yomwe Times yapeza, boma la chipani cha DPP lapasa contract kampani ya Technobrain kuti ipereke mapassport okwana 800,000 ku boma la Malawi. Ndipo kafukufukuya kuonetsanso kuti ndalama zomwe zimapezeka pa nthawi kudzera mapassport zimasungidwa ku thumba lapadera. Times itafunsa mkulu woyimira kampani ya Technobrain m'dziko muno Tionge Chipeta anati sayankhapo kanthu pa nkhaniyi. Koma ofalitsa nkhani ku nthambi yoona zotuluka komanso zolowa m'dziko muno Joseph Chauwa wati patenga pafupi zaka zitatu kuti nthambiyi imalize kupereka ndalamazi. Pakadali pano mkulu wa Center for Social Concern Wile Kampandira wati boma likuyenera kuchitapo kanthu pa nkhani za makontrakt omwe boma
lapitali lakhala likuchita m'mbuyomu. Mwina iyi ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri, koma timafuna tinene kuti mwina izizi zikutanthauza kunena kuti boma ndithu limene la tonse government liwunikire macontract onse mwina amene anasayinidwa mbuyo mwapitamo ndikuona ngati macontract amene ndiokomera Malawi. Timaona kunena kuti Malawi akhala akupereka ndithu ndalama zambiri kudzera misonkho mwawo chifukwa cha macontract osaganizira Malawi ngati amenewo. Komanso chodabwitsa chambiri nchakuti makampani ena amene ndithu tikupanga nawo deal ndi makampani amene anapangidwa ndithu deregister ndi mabungwe ngati World Bank. Ndeti kudabwa kuti kodi nchifukwa chani mwina boma likupitiriza kumagwirabe ntchito ndi makampani ngati amenewa. Sabata yakuthayi nduna yoona za mdziko Richard Chimwendo Banda anauza nyumba ya malamulo kuti boma likukanika kutsitsa mtengo wa ziphaso zoyendera chifukwa boma lili ndi ngongole ndi kampani ina. Gulu la mabungwe atatu a Find Your Feet Church and Society komanso Voice of Livingstonia yapeza kuti mchitidwe osafuna kutengapo nawo gawo pa ntchito zachitukuko ukupangitsa kuti ntchito zachitukuko zambiri ziyime mu mzinda wa Mzuzu. Malingana ndi gulu la mabungwewa, izi nchifukwa chakusowa kwa upangiri za momwe angalondolere ntchito zachitukuko komanso kufunsa adindo za mmene ntchito zachitukuko zikuyendera. Patience Lunda ali ndi zambiri mripoti ili. Litaona mavutowa, gulu la mabungwe atatuwa linayambitsa project yotchedwa Strengthening Urban Governance mchingerezi, yomwe cholinga chake nkulimbikitsa kuti anthu azitengapo nawo gawo pa ntchito zachitukuko. Kudzera mu project iyi, mafumu komanso adindo ena ochokera ma ward 15 a mzinda wa Mzuzu aphunzitsidwa za momwe angalimbikitsire ntchito zachitukuko m'madera mwawo. Polankhulapo mkulu wa project ya Strengthening Urban Governance Robert Ndovi anati anthu m'madera ayenera kukhala ndi upangiri ofunsa adindo za zitukuko m'madera awo. Nkhani yolondoloza chuma cha boma makamaka cha zitukuko zomwe zili m'madera awo kuti azitha kudziwa kuti kwabwera chitukuko ichi ndi cha ndalama mwakuti, chitukukocho chabwera chifukwa cha thumba lakuti, komanso chikuchitika mopanda chinyengo. Mawu ake mmodzi mwa anthu omwe aphunzitsidwa a Enoch Chilwa anati kalondolondo wa zitukuko umavuta chifukwa adindo ena sapereka mauthenga okhuza zitukuko komanso sakhalako kumikumano yokhuza zitukuko za m'madera. Vuto imakhala kuti chitukuko chikabwera mdera mumapezeka kuti anthu ena samadziwa. Ndiyeno motero mumapezeka kuti anthu amafunsa mwina maudindo ajawo peza tinawonso sauziwa chilichonse. Ndiyeno zikatero zimakhala zovuta tikuyambira pati kufufuza. Mu project iyi, khonsolo ya mzinda wa Mzuzu ndi mabungwe ena omwe si aboma akutengapo nawo gawo. Gulu la anthu okulira komanso kukhala kuneno kupyolera mu gulu la WhatsApp apereka zipangizo zogwiritsa ntchito polimbana ndi matenda a COVID-19 ku chipatala cha Neno potsatira pempho la president wa dziko lino lopempha anthu akufuna kwabwino kuthandizapo pa nkhondo yolimbana ndi mliriwo. Mtolankhani wathu Luweleni Mpasa anali nawo kumwambo opereka zipangizozi ndipo wadza ndi ripoti ili limene akuwerenga ndi Elvis Howahowa. Potsatira pempho la mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera lopempha anthu kuti athandize ntchito za umoyo makamaka ku nkhani yolimbana ndi mliri wa COVID-19, anthu okhudzidwa m'boma la Neno asonkhanitsa ndalama ndi kugula zipangizo zogwiritsa ntchito polimbana ndi nthendayi za ndalama zokwana 1.2 miliyoni kwacha. Kudzera mu gulu lotchedwa Neno District COVID-19 Fund, nzika za ku Neno zakhazikitsa gulu la WhatsApp limene likubweretsa pamodzi anthu kumakambirana ndi kusonkha ndalama kuthandizira boma lawo. Mmodzi wa anthu amene akuyendetsa nawo gululi, Dr. Lakson Duli, anati anachonikhala chinthu chofunikira kwambiri kutengapo mbali ndi kuthandiza pa nkhondo yolimbana ndi mliriwu ataona mmene nthendayi yakhudzira boma la Neno. Kuno ku Neno takhudzidwa kwambiri ndi nthenda ya COVID. Anthu opitirira 560 ndi amene apezeka, komanso pakali pano anthu 8 ndi amene ataya miyoyo yawo. Tinachiona kuti nchofunikira kwambiri chifukwa choti polimbana ndi matenda a COVID pali zofunikira zambiri, kuyambira chithandizo chimene anthu odwala akuyenera kulandira, komanso zothandizira kuti anthu ogwira ntchito akathe kugwira ntchito bwinobwino. Ndiye tikudziwa zoti ndi anthu ambiri amene ali ndi maganizo oti athandizepo. Ndiye tinachiona kuti nchofunikiranso kuti monga anthu aku Neno ena amene timakhala kale konkuno, ena amene ndi ochokera kunoko,
tikakhalenso mbali imodzi ya covid response. polandira thandizoli m'malo mwa chipatala cha Neno, wachiwiri kwa pampando wa konsolo ya boma la Neno Amaki Ngwangwa anathokoza chifukwa cha thandizoli. imene ni district council yakhala ikuvutikira pa ndi matenda amene wakwambiri takhala tikusowa pa tumumalamini ndiye ngati gulu lakhala pansi ndikuona kuti kodi tingathandize bwanji pa Neno district council komanso ngati Neno district hospital. Kuloyang'anira ntchito za umoyo mboma la Neno a Margaret Mikwamba polankhula ndi Times anati akuyamika zimene achita anthu akuneno potenga mbali pothandiza ntchito za mdera la kwawo. choyambirira chomwe tikuona kuti anthu kumudziko atiganizira ndekuti pali chilimbikitso choti akuona kuti ife ngati kuchipatala tikugwira ntchito kwambiri kulimbana ndi matenda amene wawo, komanso tathokoza kwambiri chifukwa chokuti awunikiranso kuti pali dera lomwe tili ochepekedwa nde thandizo limeneli ndoti litithandizira kwambiri. Taona pali zipangizo izozo amene ndi ma spray pump omwe timagwirisira ntchito. Mitu yake boma layimitsa ndondomeko yomanga makalasi msukulu za kumidzi. Anamwino mdziko muno akuchitiridwa nkhanza mzipatala. Munkhani zina nzika zina za dziko la China zakamang'ala chigamulo chokhala ku ndende zaka 56. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a intaneti pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupipafupi, khalani motalikana ndi anzanu, komanso valani mamaski nthawi zonse kuti mudziteteze ku COVID-19. Ine Chisomo Chihana, mukhale ndi usiku wopambana mwakoma nonse. aunduna wa zaumoyo mogwirizana ndi bungwe la ICAP komanso Centers for Disease Control and Prevention CDC ndi chithandizo chochokera ku PEPFAR akulengeza zakuyambiranso kwa kafukufuku wa MFIA 2020. Kafukufukuyu yemwe anayamba mu January 2020 anayimitsidwa kaye kamba ka mliri wa COVID-19. Choncho kafukufukuyu akuyembekezeka kuyambiranso mu January 2021 madera maboma omwe sanamalizike ndi ena omwe sanafikiridwe. Maboma awa ndi awa: Kumpoto, Chitipa ndi Nkhata Bay. Mchigawo chapakati Mchinji, Dedza, Nchewu ndi Salima. Ndipo kuchigawo chakumwera akachitikira ku Balaka, Mangochi, Mashinga, Zomba, Chiradzulo, Blantyre, Tcholo, Mulanje, Chikwawa, Nsanje ndi Neno. Unduna wa zaumoyo ukupempha onse omwe anasankhidwa kuti adzatenge nawo mbali pa kafukufukuyu chifukwa zotsatira zake zidzathandiza kudziwa momwe ntchito zothana ndi kachirombo ka HIV zikuyendera m'Malawi muno. ...2021 watermelon farming training and recruiting contract farmers. Synthesis Agriculture yabweranso ndi maphunziro ena amavwembe a chaka chino cha 2021. Mungamve bwanji mutapeza 10 million kwacha pa hekta imodzi. Ndiye musafuke, tiyeni tikaphunzire ku Lilongwe Bridgeview Hotel pa 3rd March 2021, ku Mzuzu Grand Palace Hotel pa 6 March 2021, ndipo ku Blantyre Victoria Hotel pa 13 March 2021. Maphunziro onsewa azayamba 9 koloko mmawa mpaka 4:30 madzulo. Anthu onse omwe adzachite nawo maphunzirowa akulonjezedwa misika komwe adzagulise zokolola zawo. Tatiyeni mukalembetse mukaguliratu tiketi pano ndi 50,000 kwacha, ndipo pa tsiku la maphunziro tiketi mukayigula 60,000 kwacha. Tatumizani chizindikiro choti